Зӕрӕмӕджы фыццаг гидроэлектростанцӕ скусдзӕн ацы азы кӕрон. Уый рабӕрӕг абон Битарты Вячеслав ӕмӕ Русгидройы генералон директор Николай Шульгиновы куыстадон балцы рӕстӕг Алагиры районмӕ. Станцӕ аразын райдыдтой 30 азы размӕ. Цымӕ цавӕр уавӕры сты арӕзтадон куыстытӕ ныр ӕмӕ цы пайда ӕрхӕсдзӕн нӕ республикӕйӕн гидроэлектростанцӕ? Бӕлвырддӕрӕй нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕджы. Зӕрӕмӕджы фыццаг гидроэлектростанцӕйы сӕйраг хӕйттӕй иу у, суткӕйы дӕргъы чи кусы, ахӕм донуат. Уый у, дон кӕм ӕмбырд кӕндзӕн, ахӕм бетонӕй арӕзт стыр бӕрцуат хохы цъуппыл. Уырдыгӕй дарддӕр кӕлдзӕн турбинӕмӕ. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм технологиты руаджы туннелы цӕугӕйӕ дон станцӕ ӕнӕфенкъусгӕ кусын дӕр ӕмӕ хуыссын дӕр кӕндзӕн. Арӕзтадон куыстытӕ кӕнгӕйӕ та фылдӕр цӕстдард цӕуы, станцӕмӕ хӕстӕг цы хъӕутӕ ис, уыдоны ӕдасдзинадмӕ. Специально сейчас ведутся работы по устройству силезащитного лотка. Значит, будет делаться дополнительные галереи, да, будет делаться дополнительные работы по расширению дороги. То есть в случае, если у нас будет там идти паводок или будет идти там вода скидываться по аварийному водосбросу, или там, не дай бог, пойдет какая-то сель с этого района, то лоток рассчитан под то, что там любой объем, который будет идти, он ну, там сделан достаточно большим и высоким. То есть по нему, гася скорость, вся эта вода или сель плавно там уйдет в русло реки. Арӕзтадон куыстытӕ станцӕйы цӕуынц ӕхсӕвӕй-бонӕй, фӕллой дзы кӕнынц 1200 адӕймагӕй фылдӕр. Гидроэлектростанцӕ арӕзт цӕуы хӕххон уавӕрты. Ам ис Уӕрӕсейы ӕппӕтӕй даргъдӕр гидротехникон туннель. У 1500 метрмӕ хӕстӕг. Уӕдӕ Уӕрӕсейы гидроэлектростанцитимӕ абаргӕйӕ доны ӕлхъывдады тых у ӕппӕты тыхджындӕр, 600 метрӕй фылдӕр. Работы ведутся практически круглосуточно. Абон мах уынӕм, куыстытӕ ӕнӕрлӕугӕйӕ кӕй цӕуынц ӕхсӕвӕй-бонӕй. Хъавӕм сӕ фӕфылдӕр кӕнын, ома дыккаг кусӕн сменӕ сараздзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ не мгъуыд у азы кӕронмӕ. Ахӕм хӕс райстам нӕхимӕ ӕмӕ йӕ скӕнын хъӕуы. Зӕрӕмӕджы фыццаг гидроэлектростанцӕйы арӕзтад у ӕппӕты стырдӕр инвестицион проект Цӕгат Ирыстоны. Ам сӕвӕрдзысты нӕ бӕстӕйы ӕппӕты стырдӕр куыссийы хуызӕн турбинӕтӕ. Уымӕй уӕлдай ма электрон тыхы дефицит нӕ республикӕйы 80 процентӕй ӕрхаудзӕн 30 процентмӕ. Энерги цас хъӕуа республикӕйы, уый цы нын нӕ фаг кодта, уый фӕкъаддӕр уыдзӕнис. Уымӕй уӕлдай куысты бынӕттӕ зонӕм ӕй иууылдӕр ӕмӕ нӕ Мызуры дӕр Аскомы куысты бынӕттимӕ цы зындзинӕдтӕ уый, уымӕй уӕлдай хъалонтӕ нӕ республикӕйы бюджетмӕ хъалонтӕ фӕфылдӕр уыдзысты. Гидроэлектростанцӕ аразынц ныр 30 азы, фӕлӕ ӕппӕты стырдӕр ӕмӕ вазыгджындӕр куыстытӕ райдыдтой 2005-ы. Станцӕ кусын куы райдайа, уӕд нӕ республикӕйы бюджетмӕ фиддонтӕ хаудзӕн иу миллиард сомы. Уыцы рӕстӕгмӕ бирӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын нал хъӕуы. Биджелты Бертӕ, Ӕлбегаты Генриетӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.